Malawi Today. Mafumu Kurumpi alimbikitsa anthu awo kukana mchitidwe waziwawa pandale komanso kampeni yonyozana. Munkhani zina, bungwe la WFP lachenjeza kuti anthu omwe azunguliridwa ndi magulu omwe akumenyana mdera la El Fasher ku Sudan akufa kamba kanjala. Tsopano nkhani zimwatsatanetsatane. Dziko la America layika dziko lino pa mndandanda wa maiko omwe nzika zake ziziyenera kupereka chikole cha visa zisanalowe mdzikolo. Kata yomwe nthambi yoona za mdziko ku America yatulutsa yati nzika za dziko lino ndinso Zambia ziziyenera kupereka chikole cha ndalama chapakati pa 8 miliyoni kwacha ndi 26 miliyoni kwacha, motengera ndi momwe akuluakulu oona zolowa ndi kutuluka mdzikolo angaunikire. Kata yati izi ziyamba kugwira ntchito pa 20 August ndipo ndi mbali imodzi ya ntchito yoyeserera yomwe dziko la America likugwira. Winston Kaimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Zomwe boma la America lachita zadza pomwe dzikolo lakhala likudandaula kuti nzika za dziko lino zimakakhala mdzikolo mopyera nthawi yomwe amazivomereza kutero. Kalata yomwe boma la America latulutsa yati nzika za dziko lino ndinso za ku Zambia ziyenera kupereka chikole cha visa zikamalowa mdzikolo. Ndalamazi ndi zapakati pa 8 miliyoni kwacha ndi 26 miliyoni kwacha. Anthu omwe akulowa ndi kutuluka mdziko la America ndipo apereka chikolechi adziyeneranso kugwiritsa ntchito chimodzi mwa zipata zitatu za dzikolo zomwe azilengeza. Kalatayo yatinso munthu yemwe adzikhala mdziko la America mopyera nthawi yomwe amupatsa adzikhala kuti waphwanya ndondomeko ya visa. Tinayankhula ndi mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za ubale wa dziko lino ndi maiko ena achimwemwetsitsi. Iwo akuti mfundozi ndi chipsinjo kwa nzika za dziko lino. Ndi chipsinjo chachikulu ku dziko la Malawi, kwa Malawi amene azikhala kufuna kupita mdziko limene la America, pozindikira kuti tikudutsa kale mnyengo zovuta kumbali ya zachuma, kuti Amalawi azikwanitsa kupeza ndalama ina yonjezera pamwamba pa ndalama zimene akonza kuti apangire ulendo wawo kupita mdziko limene la America, kuti chikhale ngati chikole pamene akupita kumeneko. Akuluakulu a boma la Malawi sanalankhule pa nkhaniyi. Mwana Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Winston Kaimira. Aphungu ambali yotsutsa mnyumba malamulo adzudzula boma atikamba kokamiza bilu yosintha lamulo la chisankho yomwe nyumbayi yavomereza dzulo. Mtsogoleri mbali yotsutsa mnyumbayi ya George Chaponda wauza atolankhani kuti aphungu ambali yake sakugwirizana ndi kusintha kwa lamuloli. Naye phungu wina wambali ya Esther Jolobala wati kunali kwabwino kuti aphunguwa akanakambirana nkhani zenizeni zomwe zikuphinja Malawi monga kusowa kwa mafuta a galimoto. Nyumba ya malamulo dzulo yasintha lamulo la chisankho la chaka cha 2023 ndipo kamba kaizi ogwira ntchito yoponyetsa voti, mamonita oyimira zipani komanso achitetezo adzawalola kukaponya voti komwe adzawatumize kukagwira ntchito. Tinayankhula ndi Ajolobala. Ife timafuna tauza Malawi kunena kuti amvesese bwino komanso Malawi akumbukire kuti zisankho zonse zakhazi kuchitika mbuyo monsemo. Sitinabwere kuno kuzasintha lamulo kunena kuti tikufuna apolisi akavote, tikufuna Malawi ame akavote, chifukwa lamulo limapatsa kale mphamvu Malawi Electoral Commission kuti anthu amene waavotese kuti siku limeneli ntchito yawo izakhale kupereka chitetezo malo onse amene kukuchitikira zisankho. Ndefe tikudabwa kuti lero ndi lero anthu kubwera kuno kuti tiye tisinthe lamulo kuti anthu ena akavote. Ife sitikufunanso kuti apanga abuse system kuti chifukwa chonena kuti apasidwa mwayi umenewo adzingo wapatsa anthu inu anthu akuti akutengedwa akayang'anire zisankho kuma centers kwathu. Ndiye kuti amenewa mwina akakhala oyang'anira zisankho mu station imenemu ndiye amene atakaone kuti iwo alembesa akuyenera kuti kuvota ndi ndani oti iwo ndi amene atakakhale enawo bwana pamene poyendesa zisankho, chifukwa anena kuti aphunzitsi alibe kuthekera, they are incompetent. Nefe timadabwa kuti aphunzitsi ake ati ndiye atenge anthuko abwere kuti azakavote madera menemu akakhale oyang'anira zisankho, ndiye iwowa akakhala bwana amene azikawaona kuti iwo walembesa katuluse chiphaso chawo chochitira umboni kuti iwo walembesa ndi ndani, popeza anthu onse pamenepa akakhala pansi pa abambo amenewa kapena amayi amenewa. Ndefe kuti kunena kuti yayi mmene zisankho zakhazi kuyendera nthawi yonse, ngakhale zisankho za 2020, zisankho za 2019, zisankho zonse mmene zakhazi kuchitikira mbuyo, tipange chimodzimodzi chifukwa panalibepo pena paliponse pamene pamaoneka kuti pali vuto. Ndipo apolisi wamabwera kuzapereka chitetezo, ame akhala kubwera kuzapereka chitetezo, aphunzitsi akhala kugwira ntchito yawo bwinobwino. Nde
lero zikhala zodabwitsa kwambiri kuti tikasimphera muno. a Esther Jolobala phungu wa nyumba ya malamulo koma nduna yoona za chilungamo a Titus Mvalo yayikira kumbuyo ganizo losintha lamulo la chisankholi. Amendment ikulola tsopano kuti anthu amene pasiku lovotalo mwina analembesa kwina koma pasiku lovotalo akhala kugwira ntchito kumalo kwina kuti azitha kukavota kumene apitako kugwira ntchito munganga mamonitors anzathu ogwira ntchito kumeki kuimbira chipani ndi amendment ikunena kuti anthu otero azilola kuti avoti mwina kugwira ntchito siku imenelo koma asanatero azapemphekaya kumeki chilolezo azachita apply kumeki kuti apase chilolezo kuti avotire mwina kugwira ntchito siku imenelo ndikuti akamakagwira chimene kuti avote aina katusa chipaso chawo chovotera komanso chilolezo chomeki kuti atha kuvota malo amenewo. Mini lamulo ili panopa mene ilimene avumira anzathu muno ili ndi category kapena kuti ili ndi magulu anthu ake kuti amene angathe kupanga zimenezo achulapo mamonitawo ndati chulacha achulapo ogwira ntchito kumeki kuti amenewo ndioleda kuti atha kukavota kumalo kwina kugwira ntchito siku imenelo sanachite ma journalist chifukwa ifeyo tikuganiza kuti ma journalist ali ndi mpata kuti atha kukavota mama kwambiri kupita kuti agwire ntchito kwina bwinobwino. Lamulo lino siliseguliratu kuti aliyense pamakhala ma exemptions. Nduna yoona za chilungamo a Titus Mvalo. Nthumwi ya Papa ku Malawi ndi Zambia Archbishop Gianluca Perich wapempha akhristu ampingo akatolika kuti apempherere mtendere komanso kuti dziko la Malawi likhale ndi chisankho cha bata ndi mtendere pa 16 September. Ambuye Perich amayankhula izi pambuyo pa mwambo wa nsembe ya misa yotsogolera chikondwerero cha Eucharistia National Eucharistic Congress omwe unachitikira ku Maula Cathedral ku Lilongwe. Iwo anati msonkhanowu pamwamba polimbikitsa chikhulupiriro uthandiziranso akhristu kumvetsa bwino za sakramenti la Eucharistia. Andrew Viano walemba ripoti. Akhristu ampingo wa Katolika ochuluka anasonkhana ku Maula Cathedral ku Lilongwe pamwambo wokondwerera sakramenti la Eucharistia chikondwerero cha masiku asanu. Polankhula pambuyo pa mwambo wa nsembe ya misa yotsekulira chikondwererochi, nthumwi ya Papa Leo ku Malawi ndi Zambia Archbishop Gianluca Perich yapempha akatolika komanso anthu mdziko lino kuti apempherere chisankho cha pa 16 September kuti chidzakhale cha bata ndi mtendere. Iwo ati Papa Leo akulimbikitsa mtendere pa dziko lonse lapansi momwenso mtendere ukufunikira mdziko lino. Polankhula pa zakufunikira kwa msonkhano wa Eucharistia omwe uli mkatiwu, nthumwi ya papayi inati akhristu mdziko lino ali ndi mwayi wapadera odziwa zambiri za Eucharistia. Mwazina mwambowu ukupereka mpata kwa anthu kuti apembedze Ambuye Yesu okhala mu Eucharistia. Lachisanu kudzakhala mwambo oyenda ndi Ambuye Yesu okhala mu Eucharistia kuchoka ku Maula Cathedral kukafika ku parish ya St. Patrick's ku area 18 mu mzinda omwewu wa Lilongwe. Misa yotsekera msonkhanowu ikuyembekezeka kuchitika loweruka pa bwalo la zamasewero la Sivo ku Lilongwe. Pelani Tambala kuwerenga ripoti lomwe alemba Andrew Viano. Mafumu mboma la Lumpi apempha anthu awo kukana mchitidwe waziwawo pandale komanso kampeni yonyozana. Yemwe anayimira themba la mathemba chikulu la Mayembe pa ulendo wa ndawala omwe bungwe la Nice Trust linachititsa dzulo. Nyakwawa Chikalamba wati ziwawa pandale ziwapangitsa kuti anthu asavomereze zotsatira za chisankho. Brian Machere walemba ripoti ili. Yemwe anayimira themba la mathemba chikulu la Mayembe pa mwambowu Nyakwawa Chikalamba ati zipolowe pandale sizofunika pomwe dziko lino likuyandikira kuchisankho. Iwo akumbusa andale onse zipani ndi onse okhuzidwa pa chisankhochi kuti zotsatira zabwino za chisankho zimabwera pokhapokha anthu akuchita misonkhano yokopa anthu mwamtendere. Amene amasunga bata ndi mtendere ndi anthu omwewo. Ndife mafumu tina kuwauza anthu athu kuti akhale mtendere tidikire mpaka chisankho chizaduse 16 September. Metayendera kuchokera ku Meru kuzafika pano ndi uthenga wauti anthu adziwe kuti ife na Lumpi tufuna mtendere pa chisankho ichi, tufuna zipolowe tiyende kukhalepo zipani zonse zikhale pamodzi. Mkulu wa maprogramu bunga la Nice mboma la Lumpi Albert Mtonga ati ali ndi chikhulupiriro kuti andale alimbikitsa mtendere mu nthawi yokopa anthu. Tiyeni tiwauze anthu mfundo zoti aliyense akhutire kuti tizapanga chani nthawi yoti akatisankha. Kampeni isakhale yaziwawo, kampeni ikhale ya mfundo. Mkulu wa polisi mboma la Lumpi Afesto Ntenda ati ngati nthambi ya chitetezo iwo ndiokonzeka kukhwimitsa chitetezo nthawi iyi. Malo mazodi ya ku Lumpi ndine Brian Machere.
Chipani cha Malawi Congress MCP chati anthu ambiri maka otsutsana nacho sakumvetsa za ndondomeko yatsopano yatsogolo account yotsekula account ya ndalama zokwana 500,000 kwacha kwa ana obadwa kumene yomwe boma lake likufuna kudzabweretsa. Polankhula pa zokambirana zozukuta manifesto azipani za ndale achisankho chikubwerachi, mneneri wa chipani cha MCP Jesse Kabwira wati anthuwa alibe upangiri wamene boma lawo lidzayendetsere ndondomekoyi pofuna kuteteza umoyo wa ana obadwa kumene. Akabwira akufotokoza zambiri. Pa second term ya Achakwera kukhala kutsegulidwa tsogolo account imene yaonetsa kuti Achakwera achinyamata ali nawo pa mtima chifukwa tikuaganizira kuyambira tsiku lobadwa. Munthu amene timukonzekeretsa kuti kodi zaka 18 zikamata adzapita bwanji ku university, adzapita bwanji ku chipatala akadwala, adzakhala bwanji pa business. Manifesto yathu ikuyankha zofuna za achinyamata ifukwa mpanda yathu yaikulu ndi nkhani ya zintchito. Tudziwa kuti wachinyamata walero akufuna kale ndi ntchito, kale ndi ramantumba, akufuna skulu yabwino. Koma pomanga foundation tikumayang'ana ndi maso a azimayi ndi maso a achinyamata chifukwa ndi anthu amene akuvutika ndi umphawi. Kaya munena kuti alibe ndalama ndani mudzapeza magulu amenewa ndi amene akuvutika kwambiri. Mneneri wa chipani cha MCP Jesse Kabwira. Bungwe la zaumoyo la AMREF ndilo linakonza zokambiranazi pofuna kupereka mpata kwa azipani kufotokozera bwino wa manifesto awo pa zaumoyo wa mayi, ana ndi achisodzera. Hester Mkwinda Nyasulu ndi mkulu ku bungweli mdziko lino. Ife tachita mwayi kuti tina konza mkumano wapakati pa andale ma political parties ndi anzathu amene ali ama CSOs, civil society organizations, kuti timbesese kuti kodi ma manifesto mwa anzathu azipani muli zotani. Hester Mkwinda Nyasulu, mkulu wa bungwe la AMREF mdziko lino. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Tesha Kagwada Segula tonenso mitu yake tisanapitirire. Mafumu kulumpi alimbikitsa anthu awo kukana mchitidwe wadziwawo pandale komanso kampeni yonyozana. Dziko la America lalamula kuti nzika za maiko a Malawi ndi Zambia zizipereka chikole cha visa chosapichapira $5,000 zikafuna kupita ku dzikolo. Aphungu ambali yotsutsa boma adzudzula boma ati pokakamiza kuti lamulo lachisankho lisinthe. Munkhani zina, bungwe la WFP lachenjeza kuti anthu omwe azunguliridwa ndi magulu omwe akumenyana mdera la El Fasher ku Sudan akufa kamba ka njala. Tipitirire ndi nkhanizi. Lipoti laposachedwa la bungwe lomenyera ufulu wa anthu la MHRC labweretsa poyera nkhanza zomwe akaidi akumana nazo pa ndende ya Mikuyu 1 ku Zomba, pomwe akaidi ena kuti afa potsatira nkhanzazi. Poyankhula ku Lilongwe dzulo pomwe amalengeza zotsatira za kafukufukuyi, komishona wa MHRC Atereza Ndanga wati zina mwa nkhanzazi ndi monga kumenyedwa komanso kumanidwa chakudya. Pakadali pano bungwe la MHRC lauza polisi kuti afufuze nkhani za imfa za akaidi ena komanso kuti akuluakulu a ndende asiye kugwiritsa ntchito anyapala ndi kuti athane ndi vuto la njala pa ndendeyi. John Pokayone ali ndi nkhani yonse. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission lapeza kuti anyapala pa ndende ya Mikuyu 1 ku Zomba amachitira nkhanza akaidi anzawo. Akaidi ena malinga ndi ripoti la bungweli akuti sapatsidwa chakudya chokwanira zomwe zimachititsa kuti adzikhala onyenchera. Ripotili laululanso kuti mkaidi mmodzi anafa kutsatira nkhanza zomenyedwa ndi kuti akaidi ena asanu sakudziwika komwe ali, pomwe pali malipoti oti anachita kuphedwa ndi anyapala. Komishona wa bungwe la MHRC Atereza Ndanga wauza atolankhani kuti bungwe lawo lauza polisi komanso akuluakulu a ndende mwa nthambi zina zokhudzidwa zoyenera kuchita pofuna kuthana ndi nkhanzazi. Tikuona kuti ndi nthawi tsopano yonena kuti akuluakulu a ndende ayambe kuunika kuti kodi ndikufunikirabe kuti tizikhala ndi anyapala mu ndende chifukwa tizikuwonjezera nkhanza zimene akaidi ena akukumana nazo. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education Advice and Assistance CLEA Victor Muhango wati bungwe la MHRC likuyenera kugwiritsa ntchito mphamvu zake poonetsetsa kuti zomwe lauza polisi ndi andendezi
zakwaniritsidwa. Komishoni inapangidwa ndi constitution ya Malawi ali ndi mphamvu zokwanira zonena kuti ngati gawo limodzi la boma limene amalifufuza sili kupanga zosatira zimene apereka ma recommendations amayenera atha kupitanso ku parliament tukalineneza bwinobwino komanso atha kuyesesa kuna kuti ngati zikulephereka akapitise kunkhaniyo ku court. Bungwe la MHRC linayamba kufufuza nkhanzazi munthu wina atatitsina khutu kuti akaidi pa ndende ya Mikuyu 1 ku Zomba akukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana kuphatikizapo kumanidwa chakudya komanso kumenyedwa. Ndine John Paul Kayuni. Munkhani za malonda, kampani yopanga mbewu ya Sidiko yapempha alimi mdziko lino kuti ayambe kutsatira njira zamakono za ulimi pofuna kuchulukitsa zokolola pomwe nyengo ya ulimi yayandikira. Mkulu woona za malonda ku kampani a Dennis Mzalimbo wati kusankha mbewu yoyenera komanso kusamalira mbewu moyenera kutha kuthandiza alimi kupeza mbewu zochuluka. Iwo anena izi pa chionetsero cha mbewu ku Lilongwe komwe anati alimi ambiri amalephera kutsatira njira zoyenera za ulimi zomwe akuti zimachititsa dziko lino kukumana ndi vuto lakusowa kwa chakudya pafupipafupi. Tiyende ripoti ili. Mkulu woona za malonda ku kampani ya Sidiko a Dennis Mzalimbo wati kupitilira kuchita ulimi osatsata ndondomeko pakati pa alimi ndikomwe kukudzetsa vuto la njala mdziko lino. Mzalimbo apempha alimi kuti ayambe kumapyala mbewu moyenera monga kuunikira kutalikana kwake pa mzere kuti adzipeza zokolola zochuluka. Iwo atinso kupyala mbewu zobwereza maka pakati pa alimi omwe amadalira zipangizo za ulimi zotsika mtengo ndi vuto mdziko lino. Yakati makambaza khali yakudzanja chifukwa choyamba chimene akusamakolola zokwanira ndi chifukwa chakuti nthawi zambiri amagwiritsa ntchito mbewu zimene amadzala chaka chatha ndi kungozitengapo pachifukwa kuti mapiri recycled seeds. Mbewu imafunika chisamaliro kuchokera pa tsiku limene mwagula mbewu ija kwafika tsiku limene mudzakolola limenera kuzisamalira. Mmodzi mwa alimi a Innocent Chasibu anaperekera umboni kuti kuchita ulimi otsatira njira zamakono kwawathandiza kuthana ndi vuto la njala. Mbewu yoyenera imene ndinasankha pali mbiti pali njovu imene ndiye ndimalima